Long live! Sixth Schedule long live! Long live! J I Kathar long live! J I Kathar pehai nangma! APHLC pehai nangma! APHLC pehai nangma! Ipehai nangma! Hemprek long live! Hemprek long live! Long live, long live. Long live. Long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live. Long live, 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 long live. Long live. Long live, long live. Long live, long live. Thana, thana, thana. Thana, thana. Thana, thana. Thana, thana. BJP go back, go back, go back. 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 Bawa Sena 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 go back, go back, go back. RSS go back, go back, go back. RSS go back, go back, go back. Go back, go back. Go back, go back. Long live, long live. Long live, long live. Hai sita assembly along tame, parliament along tame, council along ta latum ke lam ningje chedandun hai helo. Inglong aso aphan kapijok akam abang ke lam chedandun hai helo. Seta hala keche atum aphan longle pinangji ta hojat pu abang ke chedandun haiji, hala abang ke sakori ta pi-et nangji pu abang halatum chedandun haiji. Parlin parlo pen athak peklang pripo, autonomous state pu pini ningjepo, anke hala autonomous state a-law, kaselam a-law abang ke kopine hadak pelutdun choklepo, lake inglong arat atum aphan akanahok aron pinchong thudetlepo. Son klemji, lasi non aron kachedan ke itum la chechini nangji, komatsi itum ahut roma. BJP along kedo-an ke lake Bongo Sena aphan kerapdun atum saiselo. Amonit le Karbi sita lake Bongo Sena atum a-candidate lo. Lale ning dopet non. Jongsi hala keche Bongali atum a-army cheplangdundetpo, lake a-military cheplangdundetpo. Kaperemji ke mar aphanlo, lake inglong arat aphansi perempo. Ke-enji ke inglong arat aphan ke, kaperemji kapanahokji aphan ke-enji ke mar atum aphanlo, Karbi atum aphan. BJP pen election kethur a-Karbi atum aphansi enpo. Lapen tribal ta do haladak BJP Karbi chot kali, halatum aphansi bewoharpo, enpo. Enpo, anke mo Karbi Anglong sonsi cheraibom, cheraibompo, nonke deputy chairman an nanglongdun-etlo, lapen ke longri kep ta abang chelong-etlo, nonke kapijut akam lo. Nonke klemji abang ke MLA ta Karbi atum ke inut banghini si hai unchotji. Athema alanglitum non la Sixth Schedule kapiphuktang a-area an, la longri kep, Howraghat, Kopili, Bokajan, lahei an kacherai thipji aphan non Representation of People Act pu do. Halaso, haladak si ketok do. The Sixth Schedule arlo ke tribal atum si thurchot long nangji pu hadak ketok do. Non halabangso a-law abang larphakpo. Kelarji ta non jongsi MP election BJP atum hai rong lo pen larledet di. Anke jongsi BJP atum hai ra nelitum inut banghini si APHLC lapen regional party atum chot pulo tangte nelitum chedandun vanret nangpo. Anke jongsi ilitum a-MP ke BJP pulote alangli chedandun haihelo. Chedandun hailo, chekroidundet nangpo. Ante athema bang Bongo Sena atum re-o la aphrang arlo kedo atum lapen ke arlo kedo atum aphan ke ari kokreilo. Hala heinous crime pu aron papedokok pensi ari kokreilo. Hala MOS along kedo heinous crime pu do. Heinous crime mane phere meme, hichim meme, lason akaheno akam keklem atum pu do. Alanglitum ke amen kedodun ke matlo, lake itum Horen Sing Bey ta dolo. Lapen hala Surjya Rongphar ta dolo, neli kachini ateng ke. Phli abang la vangthulo, Karbi Anglong alongri ilitum kadokave pangrum penpen. Total land mass ko-an thema pu ilitum alongri 10,434 square kilometer ilitum aphan akehai Ru Semson Sing Ingti pen ilitum aphan nangvanpi-iklo. 10,434 square kilometer ilitum aphan nangvanpilo. Amat kopilo kacheplang ke? Ingnam la Marak api atum aphan pekpilo. Marak longri aphan pekpilo, lapen wildlife sanctuary nangpilo, lapen ingnar alongri nangpidetlo. Lasi kadokave 10,434 square kilometer pen Marak longri kadokave, ingnar alongri kadokave pilap pen 6,821.86 square kilometer abangke la jontu api aphansi itum raipidetlo Karbi Anglong Autonomous Council ahut. Itum theklong manon, theklongle kedi. Nelitum lata APHLC pen ke memorandum pidamlo itum Deputy Commissioner. Karbi Anglong itum Deputy Commissioner aphan itum pidamlo je Karbi Anglong, Langpi Dehangi abeng ke lake ilitum aphan Karbi lapen Dimasa akhei atum aphan ke thedung aphur kimo do lake. Ilitum Dimasa lapen Karbi atum ke isi a-relationship labangso korte muti pu kachikampon pen kachinghon pen ajoksi Karbi Langpi lapen Dehangi alangroi hini ensi Langpi Dehangi abeng ke ingpuponlo. Tame lata avedetlo kedi, nelitum la piviri pu pupiklo. Seta alangtum arjujedet. No man's group lo kedi lata. Virpo pu nelitum thanelo kedi. Seta kroikre, puna puko. Number kethom abangke, kaita nelitum APHLC a-meeting kedolo pulo nelitum puverlo, Karbi lapen kaprek a-tribal atum aphan jongsi rai nangji pulo tangte, nelitum APHLC pen kabor-ipon High Court a-order do nelitum PIL. Labangso High Court along nelitum lamhoi pidamlo, labangso alamhoi ta nelitum haidetlo. Haladak lamhoi along lason, haladak a-order along hukum pilo High Court pen je Karbi Anglong Autonomous Council aphan hukum pisi haladak 1951 labangso a-rules abangke silotlo apotsi akimi a-rules enra voter list selam moi putame High Court pen order pilo. Ano chevar bidelo kedi lata. Oh, halabangso ke ASDC alongsi arlo pen dodunlo, laso akeche atum. Amethang aning kehang akam kakeklem thekji aphan. Anke non ke komat alonglo laso akeche atum kedodun, laso akeche atum kedodun ke non ke BJP along. Lapen ajahak atum ke Congress along ta dodunji, dodun. Ante jasemet ke BJP alonglo, la Bongo Sena atum anke. Ante BJP ke alanglitum ri-o kedi, amatsi alanglitum Bongo Sena party netum ke pupupe latum. Alanglitum kachekrong ke BJP netum ke RSS pu dia chekrong. Seta alanglitum RSS ta kali, BJP ta kali. Labangso Bongo Sena atum. Latum aning arlo ke Bongo Sena, Karbi Anglong, lapen North East. Assam anta lo, la-an ke Bongo Bhumi pinchongdet nangji pusi halatum kachetok pen ta do. Lapotsi non jongsi Karbi Anglong arat atum BJP along jongsi cherapdun rong pulo tangte lake Bongo Sena aphan kapehai akamsi klemdun rong. Bongo Sena asakor cheplangdundet pulo lake. O along, ila longle ke keche atum ta cherai long pusi hadak ingpu ang le. Lapen non nangcheraidun ta letlo. La longle cheraidun long pu aron ateng pen ingpu ang tangdet aphi ke la CPIML along kedo a keche atum arlo pen chutso kam klemdunsi ke ASDC angbong un-an pachebohonglo, ASDC aphan pijutkoklo. Athema Orthosastro along ketok do. Nangtum jok aphan le en ingtung nangji pulote ennon, en ra akam tangdetlote varphiknon pu do. Haladak ketok do Orthosastro along. Laso atengsi alanglitum ASDC aphan piphuklo. Lapen paperem thorlo. Non ASDC atum, neli mata ASDC aphansi ning kedok abanglo, seta non ke ning dok-ong pu seta dodun ta ale ave kudetlo non ke. Lapotsi seta aron ateng pen ke 144 CrPC aron jongsi dak promulgate te, taman halaso a-order avete ilitum procession kedamji, meeting kedamji aphan police pen name, magistrate pen name order ba hukum chohang akam ave. Nanglitum chini mati lo lake. Lasi ilitum non la meeting ketang pen ilitum procession damji. Lake police atum nangkhangdun un-e. Chingho ke pulote, nanglitum non kevangji apor ahut abangke, ilitum thekser abang aphansi itum Parliament along chotoidun nangji, Parliament along toidunsi, ilitum apharman kam epiklem pidunji aphan, haladak ilitum toidun pen, ilitum aphan kam epiklem pidun nangji. Lasi aron pen le chedamji pusita, kijut ke ilitum aron si ilitum ot nangkok. Hemprek ilitum aphan, Karbi Anglong lapen NC Hills abaha aphan ilitum Bharat Chari aron alo angdengpi 244A along itum nangpipilo. Constitution of India, Article 244A along nangpipilo, itum nangpanongpilo. Labangso nangpanongpi dokok apotsi ilitum pini an tame itum chehangbomlo. Lasi ilitum non ardi kipi nangji abangke, ilitum aron abang jasemet itum che-ot thip nangpo, lapen aron abang ilitum charlipon peme nangpo. Lasi non Karbi Anglong along ilitum Team Karbi Anglong pu kachethupon do. Kali ma kalang dei. Team Karbi Anglong pulo tangte Tuliram atum si kachithuponpon. Lasi alangtum aphan ongdung amonit atum ke yes man pu ta puponpon. Yes man a-group. Mane, kethan aling ta kroidet titi pusi ongdung atum kipuponpon. Seta neli pen kejongpon kangtung abangke, alangtum a-team abangke, yes man pu kali, no man group pu abang neli ahin pen kipupon kangtung. Kopi apotsi no man group ma pu neli kipupon kangtung abang ke lahelo. Longri kep kebe keche atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council along varsai piponji kali ma kalang. Nelitum APHLC pen ke Sar J I Kathar nangkejapon pen oppose ta oppose lo, memorandum ta pidamlo, labangso longri kep abangke la accord along tame itum chechakdunri pusi nelitum pubomlo. Lamdon chetokte aphrang ta. Seta arjuji lo kadi. Lasi no man pu itum kipudamlo, no man's group. Lapen number hini ba vangthulo. Ilitum amethang ajakong ke ilitum methangsi ilitum ining aklong pen ilitum chehodai phut nangji. Ilitum tangka pethe nangji. Ilitum kachinghon lapen ilitum akhei apharman, ilitum ahok asong japo, ahok asong japi, lasi ilitum chevan nangji. Chipindeng nangji, heart and soul, ining ikarjong an sitame ilitum ahok aphansi ilitum arjap nangji. Pima ilitum alongri alongpat ke kevirlo, lasi ilitum abangphutin anuttin sitame, a constituency ke do-an sitame, LA do-an sitame, ilitum ahok pen arjap hippo pusi ning chethe damlo. Lapen jirpi atum, songjapo atum kachesong asonthot, arloso atum sitame, ilitum arjapdun hiplo nang. Pima pulotangte isomar chinghon duk, lapen longri longpat khei aphan ilitum chinghon duk. Lasi tangka pathe damde ra ilitum pini sitame kata biscuit sakear lapusonsi ilitum ke ipok aphan ilitum chepangkrang pon. La asap sitame ining kangsam pensi ilitum chesong ponbomlo. Pini ilitum ri ajakong ke Constitution of India si ilitum aphan kethanlo. Lasi kedo-an alam sitame ilitum iphrang kaningje ponji dolang, ilitum arjudun pame pusi ning chethelo. Lasi khei kachesong pangtang lonang ma? APHLC J I Kathar sir aphan NPP haidun lik lonang ma? Tangka le kethe kali, rat si kethe. Tangka le kethe kali, rat si kethe. Kardom. Kedema J I Kathar sir bo regional party masi APHLC lain pini party songothon khlaikha. Aru buke jodi jong rum ni kotha puya pini ya kala jing jaba puna niya. Odeban jana jana itu APHLC ke jing regional party ke jing kama nganga. Aru hit sir jing Jugadok jahi aru bisilai Karbi Anglong Dimasa baching tribal dong. Chini Dimasa, Karbi, ule Dikalong, Garo, Kuki, Mizo, Hmar, chini unity masi balu ma dama, al jing chini, ibo Karbi Anglong Dimasa baching mathang ma ma. Antua odi bani, iske krip ke ang sila dong, chini judi era ha, bidi khana phaiba Dimasa rao, kita de sa khana, ang iske khido, krip pan dong, grau masi jahi, chini chini, ibo Dimasa, Karbi Anglong jing thama nama, aru phaiba ni apa? Choro lo, my person, lapen alangli along kacherapdun, General Secretary sir, lapen Central LACC, lapen rat kadokave kachesong along klam kadokave aphan sitame kachesong kardom pajirlo, kardom. Ilitum